Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. Le Premier ministre Apollinaire Kyélem sera face à l'Assemblée législative de la transition demain 19 novembre 2022. Devant les représentants du peuple, il prononcera la déclaration de politique générale. Il respecte ainsi l'article 63 de la Constitution qui dit: dans les 30 jours qui suivent sa nomination, le Premier ministre fait une déclaration de politique générale devant l'Assemblée nationale. Cette intervention devant l'ALT lui accorde la pleine légitimité pour exercer ses fonctions. Des manifestants sont réunis en ce moment devant le stade municipal de Ouagadougou, Dr Issoufou Joseph Konombo. Ils ont répondu à l'appel de plusieurs organisations de la société civile. Ils patientent à cet endroit pour attendre d'autres manifestants pour aller à l'ambassade de France et le camp militaire de Kamboinsin. Ils manifestent pour dénoncer la présence des militaires français sur le territoire burkinabé et exiger leur départ. Vous aurez plus de détails dans nos prochaines éditions avec notre correspondant sur les lieux, Joël Compaoré. C'est aujourd'hui 18 novembre 2022 que prend fin l'enrôlement des volontaires pour la défense de la patrie VDP. Au nombre de 50 000, ils viendront appuyer les forces de défense et de sécurité FDS dans la lutte contre le terrorisme. 35 000 seront aux côtés de FDS pour protéger les populations et les biens de leur commune d'origine, tandis que les 15 000 restants seront déployés sur l'ensemble du territoire national où le besoin se fait sentir. Plusieurs personnalités ont répondu à l'appel du chef de l'État, le capitaine Ibrahim Traoré, entre autres maître Benewende Stanislas Sankara, Arma Bewende et maître Titenga Passéré. Par ailleurs, la brigade des volontaires pour la défense de la patrie VDP est désormais rattachée au chef d'état-major des armées, selon le décret adopté en Conseil des ministres tenu le 16 novembre dernier. Information sportive pour terminer. Les étalons du Burkina vont affronter demain 19 novembre 2022 les éléphants de la Côte d'Ivoire. Ce match amical se jouera à Marrakech au Maroc. Ce Flash Info est terminé. Merci pour votre fidélité. L'info continue sur Savane TV. Au revoir. Arzum yibe wom sambisi Savan Television get ba tid nan bangi la fila dik kiba kwes ne mot sumbe nusi nan puine ya id nan winigi la meti beoro sibra novembre kiuga rasam pila waya la premier ministre Apollinaire Kilem ob nan keli yals député ramba tawre winigi bsin nan za tenga toto be bang tinli tia Burkina Faso tenga tin kugra na ya kam pisobla taba menga ngana boto bala winigi tib sanyak ne taya premier ministre rasam pisa lor pore ya boto la b sõmbe n maan woto dɩ la b sõmbame n yalse n wĩnigi sor ninga bãmb me sẽn sõoge n na n zã tẽngã dɩ rẽ loogr poore député rãmba n na n kẽ vote pʋgẽ mosã n wĩnigi b saka ne tʋʋm yam ning b sẽn gãnega be pa sake dɩlle yaa beoorara tɩ d ket n tẽegd yã. La wakat ninga tõnd yaa n gom ne yãmb woto wã bãng tɩ neb n be stade municipal wã Isuf Joseph Konombo n tigim taaba n gũud nebã taaba tɩ b wa tɩ b naag taaba la b ket n boond nebã tɩ b wa yi zulum yiib wotone tɩ b naag taaba tɩ yaa rũnã la bãmb sẽn kõ sɛka wotone novembre kiuga rasem piila nii wã n na n wĩnigi France sodaasã bala tɩ b pa rat Burkina Faso ka b pʋs n pa rat b Afrika gill pʋgẽ ad yaa sula toor-toor sẽn lagem taab wotone n boond nebã tɩ b yi wã la sẽn kell n be be wotone wã b sẽn bood b rãmb me yiime tɩ b ket n boond nebã bala tɩ b wa yi pa pipi yiime la wotone b yeelame tɩ nebã wa yi wotone tɩ b na n tũya taaba n kẽng France ambassade wã la b kẽng kambões n kãang wã n tɩ wilg b bala tɩ b looge tɩ b pa mi belmã Burkina Faso ka yõodo ne tẽngã ye e tʋmd n taaga d kiba kɩt taaga Joel Compaoré bãmb n be beene n kõt d kiba yã kell n pa Savan Télévision a gesg zug tɩ wakat sẽn wate kiba y sã n paam tɩ yɩɩd woto d lebd n dɩkame n taas yãmba. Wakat kãngã tɩ VDP wã wɛɛngẽ gʋlsg yʋʋrs me kẽ tõog n zab n fãag tẽngã gʋlbã wakat rĩng b sẽn kõ wã a rebda a saab zug tɩ yaa rũnã novembre kiuga rasem piila nii wã la b wĩngi tɩ b na n yalsa lame del neb wʋsgo gʋla b yoe woto Burkina Faso wen vɩɩsa a naasã n wĩnigba tɩ b na n kõ b meng wotone ne yam leoogo sõng n zabe n fãag b tẽngã terroriste rãmba nus n wotone delle neb nebã sẽn mi sõma tõe n sõda wa maître tɩ tẽngã pasere politique nebã tõe n sõda wala maître Bene Wende Sankara wagdg me kudrã arma Pierre Be Wende bãmb fãa gʋla b yoya. La b boond neba tɩ b wa yi bala n gʋlb yʋyã. D sã n tẽr n me ministr dãmbã sɛk sẽn looge, hal sẽn loogã poorẽ wã, ad rẽ sasa tɩ b wĩndgame tɩ neb sẽn zoe n gʋlb yʋ woto neb sõora yɩɩda bãmb tus 15 wotone. Dɩl kell n kẽngã taoor ne gʋlba, hal n wa tɩ tõa wakat kãngã d wʋmame tɩ nebã ket n tara gʋlb wotone. Arba sẽn loogã menga, b kʋmbame n ning brigade VDP rãmbã yĩnga, la b wĩndg tɩ b na n tika sodaasã n tʋme. D na n baasa ne yĩn-wɩsgr kibare yaa beoog sibra la Burkina Faso étalon bal tõodbã, b na n kell n zood balle ne Côte d'Ivoire sẽn saba la f boond tɩ match amical la na n yɩ Marakɛse, yaa Marɔk tẽngẽ wã. Zooda balla me wotone wã yaa sẽn kẽer ne wala bala FIFA wã sẽn kõ sor woto sẽn yaa balla sul kẽengã ãndũni wã pʋgẽ wã sẽn kõ sore tɩ tẽmsã équipe tõe wotone segd taab n tõd zood balse. Bãmb me sogend b mense tɩ bal tão mengã sã n wa bee n bɩ lebg salgr nebã. Dɩl yaa kiba kãensã n da be nusem sã n beese nan pʋʋsɩ la barka. Wẽnna sõsgd laafɩ, Wẽnna kol arzũma yel-sõmde.